Шаркан черкогуртысь Северной ульчаын 30 пала коркаос лыдъясько. Улӥсьёсты сюлмаськытэ сюрессылэн ӟечлыкез. 600 метр пала кыстӥськись ульчазы горд сюё. Та урамын улӥсь Любовь Ардашева вера, уката тулыс но сӥзьыл зоро вакытэ татӥ ветлыны уг луы. Кылем арын водопровод возьтӥзы, и милям совсем сюресмы урод луиз. Ветлыны уг луы ни вал, сӥзьыл туж урод, горд сюй, и туж уг ветлыны. Пыдын но, машинаен дугдылӥзы вал ини ветлэмысь, машинаен ветло вал ини только до перекрёстка. Гуртозязы мыныны уг луы ни вал. Та урамын улӥсьёс огкылэ вуизы: сюрессэс тупатоно. Озьы инициативное бюджетирование ӵектосэ пыриськизы но вормизы. Матысь нуналъёсы ульчаысь сюрес вылэ векчи из вӧлдозы. Шарканын та ӵектосъя эшшо кык ульчаосты тупатозы на, со Зелёной но Родниковой урамъёс. Та ульчаосысь калыкъёс асьсэос сыӵе мылкыдын потӥзы. Тани Родниковая ураммы, сюресэз урод но кадь ӧвӧл, но вот улӥсьёслэн воземзы потэ со сюресэз, малы ке шуоно, та сюрес вылтӥ, Родниковая ураметӥ лыкто Григория Титовая улӥсьёс, лыкто Вишнёваын улӥсьёс, Степная урамын улӥсьёс, и со ӝоггес, а мар-а шуоно, вужоме, уродмегес. Со сяна, Шаркан ёросын «Кышкыттэм но ӟечлыко сюресъёс» федерал программа улсын туэ сюресъёс выльдэмын, со Шаркан — Якшур-Бӧдья трасса. Озьы ик Шарканысь кык урамъёс асфальтэн шобыртэмын. Туннэ нуналын ужъёс мыно по программе «Год села». «Год села», со, та программая милям кык сюрес лэсьтӥське, одӥгез быдтэмын ини, со нимаське Сосновка — Нырошур. Сосновка — Нырошур, со ӝыныез асфальтэн, отын гурт пушкытӥ мынэ сюрес нырысь ик, почти 2 километр, отӥез 2 километр щебенен лэсьтэмын. Кыкетӥез выльдӥськись таиз трасса, со Титово но Порос гуртъёсты герӟась сюрес. Со кык иськемлэсь кузьгес, быдэсак векчи изэн шобыртэмын. Матысь нуналъёсы ини лэсьтӥськисьёс татын ужъёссэс йылпумъялозы. Вероника Ваулина, Юрий Дроздов, «Иворъёс».